Hola, buenas tardes. Mi nombre es Mario Abraham García García y voy a hablar sobre la auscultación pulmonar y cardíaca. La auscultación pulmonar se trata de un examen diagnóstico que sirve para identificar posibles enfermedades en el sistema respiratorio mediante sonidos, ya sean normales o anormales. Para poder realizar la auscultación pulmonar se necesita de la ayuda de un estetoscopio y de nuestro equipo de aislamiento de sustancias corporales, que consta de gogles, cubrebocas y guantes. Y pues para poder realizar la auscultación pulmonar se necesita que nuestro paciente esté en una posición adecuada, ya que mediante esta, mediante una posición adecuada correcta, nos da paso con las escápulas para poder tener una mayor percepción del sonido con ayuda del estetoscopio. Eh, Preferiblemente se pide que nuestro paciente esté en una posición con los pies colgando y con las manos tocando las rodillas. Y también se divide la espalda en campos pulmonares cuando se va a realizar la auscultación. Consta de 6 campos: 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Se realiza en forma de Z para un mayor entendimiento y una mejor toma de estas. Principalmente se tiene con la posición anatómica que va a tener nuestro paciente tocándose las rodillas, hace que las escápulas se hagan hacia los lados, dándonos una mayor percepción del sonido en esa parte. Y pues se toma mediante ayuda del estetoscopio. Bueno, a continuación haré una pequeña demostración. Y para una mayor percepción de los sonidos, nuestro paciente debe de inhalar y exhalar de forma relajada. También se podría ayudar de que nuestro paciente exhale por la boca para tener unos sonidos más perceptibles. Como dije anteriormente, la toma de la auscultación pulmonar se realiza en forma de Z, de izquierda a derecha y de derecha a izquierda. Bueno, principalmente la auscultación pulmonar nos sirve para poder identificar sonidos anormales que vienen, decía, son sonidos predeterminados que se necesita realizar, pues esta, estas técnicas se necesitan de un conocimiento adecuado, ya que necesita conocer los sonidos que podrían ser anormales o son normales en este caso. Y pues principalmente nos sirve para, son sonidos que nos sirven para identificar si nuestra persona está en un estado de salud aceptable o saludable, o está en una enfermedad respiratoria. Y pues voy a continuación a hablar sobre la auscultación cardíaca. Bueno, ahora hablando de la auscultación cardíaca, se trata de la misma intención de la auscultación pulmonar. Se trata del diagnóstico y evaluación
por medio del sonido mediante la ayuda de un estetoscopio. Bueno, principalmente la auscultación cardíaca se realiza en cinco focos: en el foco aórtico, en el foco pulmonar, en el foco pulmonar secundario, en el foco tricúspide y en el foco mitral. Y se acompaña pues de la misma manera con la ayuda de un estetoscopio y tomar los diferentes focos y realizar la auscultación. Y a continuación pues una pequeña demostración. Y bueno, la única variación entre el sexo masculino y el sexo femenino es que en el sexo femenino, por los pechos de la mujer, los sonidos pueden ser un poco más disminuidos que en la auscultación a un paciente de sexo masculino. Y pues la la auscultación cardíaca se trata de pues poder realizar un pequeño examen diagnóstico mediante el sonido para ver si nuestro sistema está en un funcionamiento adecuado. Bueno, y la auscultación se dirige igual a la auscultación pulmonar, poder escuchar los sonidos ya sean anormales o de que nuestro sistema está funcionando correctamente y no está haciendo sonidos anormales que podrían indicar la presencia de enfermedades en nuestro sistema. Y eso sería todo.